Ë Deŋ Mawɛl. Wek kɔc daai Makuac payam anɔŋ, payam abï ruac ke yuir ë Pakiir yuir. Wa ke cɔl Jalɛ cï yuir. Yen ka tɔ̈ tɔ̈ payam adï. Geu yïn ka geu. Lɔr baŋ. Ala tiak. Daat kën raan cɔl. Ë Macaŋ Awar ë lɔ bɛ̈i cin baba. Ë lɔ curɔt. Curɔt thiɔ̈k. Macaŋ Awar. Daat kë Macaŋ Awar. Laat kën Macaŋ Awar. La. Macaŋ Awar. Macaŋ la. Macaŋ la. Macaŋ Awar kë laat. Macaŋ laat. Ke leec thiër ŋic ba piny. La thïn. Macaŋ Awar kë laat. Acie ka cït ka cït. Kɔŋ mac mac. Macaŋ Awar. Ila de luel adkë. Wek dï cɔl paan Acuɔŋ. Yak muɔth. Ecïn kë dhïc cï man tɔ̈u. Kanyɔŋ Akany. Macaŋ muɔth arëët wek kɔc daai. Jɔ muɔth kuany ma jëdït nɔn, jɔ muɔth. Wek kɔc daai. Kɔc daai Canada. Kɔc daai Australia. Kɔc daai Melbourne. Kɔc daai Kenya. Kɔc daai Uganda. Kɔc daai Khartoum. Wek cä ke muɔth arëët. Daai ke wek. Arɔt thiaar duc warëët. Aye la ke Macaŋ Awar. Köl piɛth arëët. Nyaŋ köl, köl ke Aja. Arɔt thiaar duc warëët. Amur warëët. Yïn ca muɔth arëët, kënë cɔl ayï. Yïn ca muɔth arëët. Cïn Awar kë laat. Wek kɔc daai. Lar kë jɔk ke wɛl. Cïn Awar kë jɔk ke wɛl. Kënë cɔl Macaŋ Awar kë tɔ̈ baŋ cï kɔk wär. Arɔt thiaar duc arëët. Kuac kën Acuɔŋ. Akɔc. Bï ke tïŋ. Kɔc daai. Daai kë. Bï lek ke tïŋ. Jɔ muɔth. Kënë cɔl Deŋ Bï. Yen kɔc tuɔ̈l. Bï lek ke tïŋ. Tuɔŋ mac ma tïŋ ke Makuac. Bï lek ke tïŋ. Ë kuac kɔ̈k ma ku mac. Ë la wa cï ke ɣɔn nyin. Lɔ, lɔ. Këden dɔm cin. Wala këdï. Ŋa cï kuac wala këdï malaya. Wek kɔc daai. loi röt. Ca muɔ̈th kë Nathi Madiŋ Bur. Aya piɛth Madiŋ. Cä ku daai kë bï Makuac looi, kën Ajuɔŋ. Abï Makuac lɔ cak ma guaŋ akutu. Tiŋ Anyar ka de jabɛ. Ayuer en draw ë gɔl nhial, wek kɔc daai. Ke draw, ke ka la thïn. Entry. Wala këdï. Yarwei, yarwei. 1-0. Yïn aciëth. Yïn tɔ̈ bï luel yï nyin ë ka. Yïn tɔ̈ bï luel yï nyin ë ka. Tiŋ ku thɔn. Aye luel kuac. Tiŋ arë jɔt baden. Tim kë raan cɔl. Tiŋ ku thɔn. Ju yɔth. Ka kën atëm acak. Ë mac, mac, mac. Ye cɔl ka. Community. Tiŋ ku thɔn, ë cɔl tiŋ ku thɔn, ë baai. Atëm. Rɔŋ Garaŋ Rɔŋ. Atëm acak. Tim ke David. Atëm kënë David. Tim acak ke David. Jɔ muɔ̈th raan ë cɔl Maŋac. Bï ku juɔ̈ɔ̈k. Cïn ŋic Majaŋ cuk yï duut athɔ̈ŋ. Ŋic gäi wal yï. Yï Majaŋ. Kun gäi wal. David lɔ ma David. David lɔ ma. David thɔn. Wo te wo lam ya. David ë tuŋ acï tääu. Tiŋ raan ë jɔt ë yïn ë mapiɛth. David ë tuŋ acï tääu. Tuŋ ala. Tiŋ raan ë jɔt ë yïn ë mapiɛth. David ë tuŋ acï tääu. Ë tuŋ acï riɛt. Atëm Ajuɔŋ adït aja luny muɔny. Wek cï bärɔ kun da nyuɔ̈th. Tim wok rɛ̈t wok yen tɔ̈. Wok ke yïn baai. Tim guai raan. Kala kak penya. Arun no chikidi chɔ sender kan babur. Mɔny ka ram bɛ yït ë kör mɔny. Ala nuet nuet. Bï jam baai kë bɛ të looi. Pɛ̈th ayï kɔ̈u. Pɛ̈th ayï kɔ̈u. Kërë, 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 kërë. Ya tënë lɔl. Këdu aca piɛŋ wɔ ye pan cɔl ma. Farda, farda. Wazir Warakat Barakat fi Shirkat. You are highly welcome to Shirkat, one of the small but sweet estate in Juba, capital city of South Sudan. My name is Makun Atong in Wong Bilde. Wazir Mathiok Dia Chol. Mako Jayam. Kan Dia Chol. Ajuɔŋ Nar. Tim wɔ raan ë jɔt. Ë këdï cɔl Atim Kakua. Hussein Makuac Payam kënë Ajuɔŋ Nar. Yïn raan cï dɔc bɛ̈n, wɔ cïn dɔc bɛ̈n, wɔ thɛɛr tharou. Wɔ kɔc cök, wɔ kɔc bɛ̈r. Ë këdäŋ ë 1-0. Ajuɔŋ Nar 1. Makuac Payam 0. 1 minute. Ku këdäŋ ŋot ke lɔ tueŋ apiɛth. Tök muɔc muɔc kërë wɔ bac. Ë këmiɛ̈ College. Raan ë jɔt Atim Mɔ̈ɔ̈r yic ajɔt. Ë këmiɛ̈ College. Ë këmiɛ̈ College. Ë këmiɛ̈ College bï jɔ cɔl officially. Lakin Majuŋ Jɔŋ Rira Kaar ë sign thiɔ̈k. Majuŋ Jɔŋ Rira Kaar tënë. Return tënë. Nɔŋ kaar buk bï yök thanyku. Tim Ajak wɔ man bï ya ŋuɛ̈ɛ̈r bï rɔt cam ya kööl. Ama cam ŋu cï rɔt bï dhuɔ̈r rɔt. Wazir Warakat Barakat fi Shirkat. Wan Bakir kɔm adhum, Kuany Yak. Wan wut Balad rɔ kɔm adhum wan. Kuany Yak kënë. Ee kënë dhak kɔc pel. Wo Kuany Yak kënë dhak kɔc pel. Wo Kuany Yak kënë dhak kɔc pel. Wo ku yïn 1-0. Ajuɔŋ Nar 1. Makuac Payam 0. Akuɔi. Akuɔi kënë bï lɛr bï jal looi, bï lɛr 1-1 ama bï ya 2. Acï nyin tök. Acï dhak kɔc pel. Dhak kɔc pel ɛn Madiŋ Makuac Yak. Don't forget, I want to greet and welcome my brother, Angel, Angel Wise Angel, Angel Ater, Ater Maluak, Ater Maluaŋ, Ater Maluaŋ Lek. You are highly welcome. Thank you so much. Yen ke one of our promoter. Suit acï guɔ ber ku guɔ wai suit cïr suit wär Makuën Atɔŋ. Ai cɔl Ater, ai cɔl Wise Angel, all the way from Nimule. And don't forget, yïn Nimule, yïn guy Nimule. Abï tuɔl, Chondili. Hello, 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 kuat. Many Ajuɔŋ, Many Ajuɔŋ, Many Ajuɔŋ. Many Ajuɔŋ, Many Ajuɔŋ. No, de, de, de. De Mathɔɔr Ajuɔŋ. Kuany Manyɔk Aita, kuany. Kuany Manyɔk Aita. Awo Manyɔk, awo Manyɔk mɔ. Awo Manyɔk. Wan kɔc ba. Tawan ba kina rou, tawan ba kina rou. Awar Jal Payam. Tök bil ku dual acï ma wut kë raan cɔl Deŋ Apuɔ̈i. Deŋ Apuɔ̈i. Deŋ ma wut kë raan. Ajöŋ na. Ajöŋ ma wut. Ajöŋ ma wut, mɛnh Kolnyaŋ, këde cɔl Makuac Payam. Ajöŋ ma wut. 011 Mathiökë. 011. Ana kɔn muɔɔr ke kɛn ke kɔn muɔɔr ni dït. Cä cï lo. Ajöŋ ma wut ke cï raan lo. Cä cï lo. Ajöŋ ma wut ke cï raan lo, ë cɔl ŋa? Ajöŋ ma wut ke nhial. Ale ajöŋ. Makiir ke la tik, Ajuɔŋ kën Makuac. Makuac tu. Ka jɔ cɔŋa. Manyaŋ. Kuɔr ke Manyaŋ. Manyaŋ dɔk. Kuɔr ke Manyaŋ. Manyaŋ. Ja nar puɔc ko ka cï. Cï be gam. Nyaŋ ko. Ajuɔŋ naar ka bï cɔl Makuac Payam. Ku yur mi aköl. Yur mi aköl ka lɔŋ yen lɔc. Mi aduur. Na kën wär ke man kën ke ben mi aduur. Ke yur mi aköl. Kolnyaŋ Payam. Ke Jal Payam mi aduur. Minute abac. Cï rɔt tiit wa. 1 minute abac ka ca yen yïn. 1 minute. Minute kën adhil jɔ thou. Minute kën adhil thou. Anyaŋ kën bɛ̈n kën këdï cɔl 10-10. Anyaŋ kën 10-10. Okay. Ka ka bany. Acï 10-10 acï lo. Acï 10-10 acï lo, acï kak. Acï 10-10 akɔɔr bï lɛr 3-1. Akɔɔr bï 10-10 lɛr 3-1. Bera, bera 10-10. Lɛr wär wun amääth. Acï lo. Acï lo. Kɔɔr it, kɔɔr it. Thank you.